Иуӕндӕсӕм июлы Цӕгат Ирыстоны бӕрӕг кӕндзысты ирон адӕмы кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу. Хетӕджы къохы бакувыны бар уыдзӕн алкӕмӕн дӕр, фӕлӕ бӕрӕгбоны агъоммӕ Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалистты цӕрджытӕй курынц санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Уымӕн аххосаг у эпидемиологон уавӕр. Амынддзинӕдтӕ та сты ахӕм: социалон дистанци, маскӕтӕ ӕмӕ антисептиктӕй пайда кӕнын. Иры Стыр Ныхасы уӕнгтӕ дӕр республикӕйы цӕрджытӕм сидынц, цӕмӕй бирӕгӕйттӕй ма ӕмбырд кӕной. Мах организацийӕ дӕр цы домӕнтӕ, уыдон адӕмӕн фехъусын кӕнын хъӕуы. Гӕнӕн ма амалӕй адӕм цӕмӕй маскӕтӕ дарой, кувӕндонмӕ чи цӕуа, уыдон маскӕты цӕмӕй цӕуой, антисептикӕй пайда кӕной. Мӕнӕ та ацы низ фӕуӕлахиз и ӕмӕ ӕгӕр апырх и Ирыстоныл, Ирыстоныл нӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейыл. Мӕ нӕхи цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм, уый тыххӕй ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ тынг ныхъхъуыдыгӕнын хъӕуы. Ӕмӕ уӕ курын, кӕд амалмӕ гӕнӕн и, уӕд сыхты, хъӕубӕсты афтӕ ӕртыгай адӕймӕгтӕ куыд ӕрбацӕуой, ӕртӕртӕ сыхӕттимӕ, мӕ сӕ ам куыд скувой ӕмӕ афтӕмӕй фӕстӕмӕ куыд цӕуой, афтӕ куы скӕниккам ӕмӕ кӕрӕдзи куы бахъахъхъӕниккам, нӕ кӕрӕдзи хӕдзӕрттӕм куы ницы бахӕссӕм, ардӕм дӕр куы ницы ӕрбахӕссӕм. Хуыцау йӕ ахӕм арфӕ ракӕнӕд.